e te faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi, ia, mai nei i lo tatou atunuu pele o Samoa, lea e faasalalau sao atu lava le tatou polokalame nei o le tauafiafi ma Lopei. Ia, o nei Mr. Ango, pea foi le tamaitai o The Lily of the Valley, ia, o lo o ma faatasi atu foi aua le tautuaina o le tatou atunuu i le aso gafua lenei. Lily, o le a foi le aso lenei, aso fia lenei? 11. Aso 9, le aso 9 lenei o Tesema, tausaga 2019 i le aso gafua lenei a matou. Ia, o nai mea lava na e fai ma test atu ai ia le umi ona faatali ia a le taimi e amata atu ai le tatou tauafiafi ma le Lopei. Ia, talusio manuia lau afiafi i lenei itula o le afiafi. O le taimi ia matou nei ua 10 3 minute te 7. Tea ai le itula e 8, tea ai le itula e 8 Lili se taimi na te silasila atu i ai. 19 minute ua lua mese, 19 minute tea ai le itula e 8 i le afiafi nei. Ia, Lili faatalofa atu, malo soifua Lili. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, le ua mafai foi ona maua tatou fesootaiga le tatou tauafiafi ia, i lenei foi itula o le amataga o lenei vaiaso. Malo le soifua. Malo lava le soifua Lili, ia pena foi le tatou atunuu, ia o le aso, ia o le aso gafua lenei, ia le ua mavae atu ai le Sapati, e pei ona i ai le Aso Tofi ma le Aso Faraile, ia lea sa fai ai le shutdown o le tatou atunuu, e tusa ai foi ma le tatou misela. Ia ae te faalogologo atu i lenei aso Lili, i tau talanoa ai foi i le misela. Ia, a lea foliga mai, e lea ua faasolosolo atu i le 70 i latou o lea ua maliliu i le misela. Ia, ou te le iloa pe i ai se isi news latest lava i le taimi nei. Ae pau lena o le mea o lea ou te iloa e 70. O le a sou iloa i Ia, sao lelei, lea o lo o tumau lava le fuainumera 70 lea ua oo i ai ia i latou ua maliliu i lenei faamai. Ia, o se tala faanoanoa lena, masalo o lea na ou faitau i nisi foi o newspaper, le gata foi i luga o le tatou news i luga o social media, o lo o predict tusa o lo o mafaufau fomai ia ma tagata foi o lo o i le falemai. Ia, e au na oo i le 70 ai latou e maliliu. A lea la e sao lava, lea ua sao lava le predict foi lele a fomai sa i ai o la e te iloa le tigaina o lea tamaitiiti ma lea tamaitiiti e au na oo i le 70. Ia, lea la ua foliga mai ua taunuu i le 70. Masalo e tausia ia e gata i le 70, ia, ae e tausia ia. Sao lelei. Ia, tatou talia pea ia galuega o lo o faatino ia e alii ma tamaitai fomai, ia, a o taumafai ai pe foia lenei faamai o lo o pesi i tatou atunuu. I le tulaga nei, o le tatalo lava, ia, ma le anapogi, ia, le gata i lea o le fai ma galuega foi lele, ia, taumafai ai tatou e tatalo, ia, ma ave tamaitiiti i le falemai, ma fai tatou tui, puipui, ia, aua ai ne i toe tupu lenei faamai. Masalo i latou ia lea ua maliliu Lili, masalo latou ua leva ona mai, e le faapea o, e faapea o latou sa tatui i le vaiaso i le Aso Tofi ma le Aso Faraile. Ma le isi mea, e le faapea foi la, la uma ona tui oe i le Aso Tofi ma le Aso Faraile, o le faapea la ia lea o le a le toe, le toe maua oe i le misela. Sao Le lelei. manatua foi e lua vaiaso le faatoa weka ai le tui. E tatau lava ona tatou i ai tulaga foi lea o le faaeteete. Ia, ona o lea lava o lo o agai lava le faamai ma feaveai lava le faamai ia i le toatele foi o tagatanuu o le tatou atunuu. Ia, aemaise, ia, o lea ua toatele nisi o i latou e malaga mai atunuu e mamao, o lea e matau atu o lea foi e faamalosia i latou e agai mai ua maea ona faia latou tui puipui. Sao lelei tulaga la, e momoli atu ai le faamalo foi i le tatou Ofisa o Soifua Maloloina, le gata foi o le falemai, ia le gata foi lea o le au volunteer. Masalo ua i ai nisi lea ua taunuu mai foi i fesoasoani i Australia, Niu Sila, Amerika, Hawaii. E i ai foi nisi ua taunuu mai, po o faalogo po Israelu. Israelu. Lea ua taunuu mai mamao le mea mai nai Israelu. Ia tuutuu mai foi le latou tauau, ia e nai fomai foi fai lava sina vaivai ma le lavava o nai fomai i uta i le falemai. Ia, ona o le mafatia. Ou te vaavaai atu Lili, ia o tagi lava le isi fomai na i le taimi na maliu ai le isi pepe na. Ia ona ota iloa ai la ia le mafatia o latou. E le gata i le physically, a o le emotionally foi. Tulaga faigata, aemaise lava o nisi o nai fomai malaga mai atunuu e mamao. Lea e i ai le tulaga lena pei ona taua foi e le susuga foi a Fuiava. Ia, pei foi na i ai le lagona mafatia, ma le lagona alofa. Ia, ona o lea sa mafai ona faatino le galuega ma taumafai mai lava ina ia ola mai tamaitiiti. Ia, ae ua tulaga faigata ma ua maumau lava le soifua. Faamaise atu ai le Atua i nai aiga foi, ia, nai matua, nai aiga, ia, aemaise foi i latou uma lava na ua maliliu nei o latou alo, ia, po o ai lava na maliu i si o outou aiga, ia, faamaise, faamafana atu le Atua. Faafetai atu foi i se vaega na e pei ona i ai le ASA, ia, le tofa ia Teleiai. Faapena i ina i Niu Sila, lea foi ua amata ona vaavaai atu i luga o le Facebook, ua fai a latou meaalofa, ia e tufa atu i nai aiga, aemaise lava nai aiga ia ua maliliu nai a latou fanau. Manaia foi lena. Sao lelei, o lea ua tele ia nai fesoasoani lea ua mafai ona faamatuu mai i aiga, ia aemaise i latou o lo o i ai mafatiaga ia i a latou fanau lea ua maliliu. Ia faafetai lea ua maua lena tulaga foi e fesoasoani atu ai i latou o lo o feagai ma tiga ma faigata. O le tulaga la Lili, ia momoli atu ai le faafetai i le i le tofa ia Teleiai, pena foi le le afioga ia Tuala, ia ma le aufaigaluega atoa ma le latou ofisa na e faaigoa o le ASA i ina i Niu Sila. Na foi la o faatagi latou container na aumai, a na o lo o faasoa mai pea le seleni o lo o maua i latou seleni la e sue tupe, a latou apio la e fai fundraising, na o lo o sau lava le seleni ma sau i tatou, aemaise lava nei aiga ia ua afea e malaga ma le oti, ia pei ona i ai ananafi le susuga ia Iulai Gale, ia ma si ona sister, ia ma si ona toalua le sa maliu foi si alatama e tasi le tausaga ma masina, na na maua le meaalofa i le aso ananafi, ia mai le faalapotopotoga lea a le ASA mai le tofa ia Teleiai. Na, tulaga lea, e faatalofa atu se vaega o mafuta mai luga o le tatou YouTube, e Epi Iosefo, talofa ia oe le uso Mari, faapea le tou au faasalalau, mamalu, malo lava le onosai i le feagai ma galuega, alofa atu, ui fefe, faapea, faapea ua vave sole na na silini le tamaitai o Mari, ah, faiga atu lea o Epi Iosefo. O le tulaga lea i oe, o lua tagata lau vaai pe leai, ia, ia, e tasi mea tutusa lei lua o lua Lily of the Valley ma le tamaitai o Fresh Mouth. Tutusa lei. Epi Iosefo fai mai, talofa Lily, oi lea la faatoa faasao mai, talofa Lily of the Valley, talofa Mr. Gao, oi lea la faatoa faasao mai. Talofa. Talofa lava. Ia, o le taimi nei, ia, masalo o tatou polokalame Lily, ia, e mafai ona faamatala ai foi le tatou polokalame o le a, a tatou atu. O polokalame nei na amata mai anana i le 4, faatalitali. O le nuu o faatali. A lea faatoa la alu atu i luga o le ea i le 8, tusa e 4 itula na sauni atu ai le polokalame nei, masalo la se polokalame pito i sili ona tapena ma lava le sauniga e 4 itula lea na sauni ai le polokalame. Ae fai mai le isi toeaina foi lele, talosia ae sao, talosia ae sao. O le a se, o le a se Ia, o tulaga o lea sa mafai ona umi ona talitali tatou polokalame. Ia, e tele foi nai vaega foi e tatau ona silafia e le atunuu i mea o lo o tupu i totonu o Samoa nei. Ia, aemaise lava i latou o lo o mafai ona aumau mai atunuu e mamao. Ia, ou te iloa lena o leva ona talitali po o a ni nai updates o lenei amataga o lenei vaiaso. Ia, atonu e le o toe mao ia ona faafofoga mai lea o le tatou atunuu, ia pei ona agai atu ai le tautua a le tatou tauafiafi, ia, i lenei aso Gafua. Na, tulaga lea i tatou news, e le gata i lea o tatou tala o le tau, uma kolosi atu le susuga i Ulaigale mo tatou tala i taaloga, ia faapena foi lea ma le tatou malo faalogia lea, le tamaitai o Joita, Joita, ia lea o le, aua ne i alu ese, aua ne i alu ese, o lea la maua le avanoa o le tamaitai o Joita e faatalanoa ai, o tasi foi o tamaitai, tinā talavou, o lea sa i ai si ana pepe, o lea tau atu sa i ai si ana pepe, o lea na faasaoina mai o ia i le misela. Manaia ia faatalanoaga foi lele po o le a lava le maf... Po o le a se fia fia maua se tala mai se vaega sia, po o le a se latou lagona, ia po o a foi ni gaioiga sa fai. Ia o a talitonu ia oe a Lili e le i e le i mai lava sau sou alo i le misela. Ioe. E le i ai se tulaga faapea ona mai ia nisi foi o fanau. Ia o lea lava o lo o soifua maloloina lava. Ia ae faafetai o lea ua maua le avanoa o le tinā foi e mafai ona faasoa mai ia lana fesoasoani i 8 masina o lana pepe lea na na mafai ona taofia i le falemai. Ia, talitonu ia o le a e faafofoga i ai ma e vaai le tulaga na ia pe a agai atu le tatou Tala Mai Samoa, ia e le o toe mao ona faafofoga mai lea le tatou atunuu. Aua ne i alu ese, tumau mai pea na, o le a tatou o i se tatou maloga Lili, ia se i faasalalau atu foi nei tatou kamupani pisinisi ia o lo o lagolagoina malosi le tatou afiafi mai Lopei. Foi mai, ia tatou o atu loa i nisi. Aua ne i alu ese, aua ne i alu ese, manaia ia le tatou polokalame leitio foi 4 itula o faatali. Aua ne i alu ese. We. puipuiga o le misela. E taua le faanofoesea o le ua aafia i se potu po o se vaega mamā o le fale, taumamao mai le fanau iti ma tinā maitaga. O le vairasi o le misela e feaveai e le ea ma pipii i luga o vaega o lo o nofo ma fealuai ai le ua aafia. Malōlō lelei mo lou soifua faalenatura. Faaaoga se solo susū e faasusū ai le tino le ua aafia auā le fiva. Inu vaiauli, niu ma ia tele fualaau faisua ma fualaau aina i mea ai taumafa. Faaaoga le talifofoga ma fufulu mamā lima i taimi uma mo e o lo o tausia le ua aafia. Ia mamā vaega o lo o kuka ai mea ai, taumamao mai nofoaga tumutumu ma vaai se fomai pe afai ua tigaina. Manatua, e leai se tau o le tui puipui e tasi, ae ogaoga aafiaga pe a le faia lou tui puipui. Puipuiga. Dad, mai lou kupenga o lafa lou keuga kupenga i National Bank of Samoa. E uma na tatalanoaga siaki la ia. Ia, vili mai pea mo le kupe. E ua lelei sang, faafetai tele lava. Ia fai loa ae taoe ka foi ua kumu le laina le faletupe. E leai se mea la taoe fua le faletupe. Oi ae a. Faaaoga e taua le Easy Bank. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveai ai au seleni mai lau teugatupe le National Bank agai le Digicel Mobile Money ma talaina ai i se masini talatupe po o se lālā tane a le Digicel i so o se taimi. National Bank of Samoa, we are Samoa. Hello? Dad, mai lou kupenga o lafa lou keuga kupenga i National Bank of Samoa. E uma na tatalanoaga siaki la ia. Ia, vili mai pea mo le kupe. E ua lelei sang, faafetai tele lava. Ia fai loa ae taoe ka foi ua kumu le laina le faletupe. E leai se mea la taoe fua le faletupe. Oi ae a. Faaaoga e taua le Easy Bank. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveai ai au seleni mai lau teugatupe le National Bank agai le Digicel Mobile Money ma talaina ai i se masini talatupe po o se lālā tane a le Digicel i so o se taimi. National Bank of Samoa, we are Samoa. There's no other views like the Skyview Villas. Perfectly located in mountains, 800 meters above sea level, these beautiful self-contained villas have the perfect balance of resort and island living. We are surrounded by beautiful lush gardens and panoramic views of Apia and the Pacific Ocean. And still a short drive to the city. Our friendly and professional staff who are waiting to make your stay better than your last. So what are you waiting for? Island getaway can't get any better when you're staying with Skyview Villa. There's no... Sole, pao mai. Fia ola le moli o si ou uso sole. Okay, seki la, ka whakaui le ofisa le PC le tate ka hau. E le se fia sa le PC, o ngiri ese mai lau pemika. Se i la ko 50 le konga whangainga la kausama. Nga whakawhai le pemika. Ai mo la whai survey. Longo la ko e sa kongi whaola o whai. Lo ingo sa o lau kala se longa kongi lau fee se le PC whakawhaola o whai. Sa o le. Ah, i kau ia la mai 50 le lau kala se. Pili moli o lo o ua faitauina i le aso mulimuli o masina taitasi. O le aso 20 o masina taitasi e faagata ai ona totogi mai pili moli o masina ua tuanai. Silasila i le pito i tua o lau pili moli o masina taitasi mo ia suiga taua. E talosagaina la outou lagolagosua auā le sologa lelei o le tuuina atu o le eletise i lo outou mamalu. Valaau mai i le 65550 mo nisi faamatalaga. Auika fefe ua unga lala se uso faamolemole kuli se kama se kasi malulu wi a mole alofa mai mai lima faamolemole. Tangi mai se taika, tangi mai se Coca-Cola, tangi tangi mai le Rasta, tangi mai se mai. A mai. Fia ola le moli o si ou uso soli. Ok, taki ia, ka fekaui le ofisa le EPC le tate taeao. Ia, e te faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi, ia, faafetai lava, malo lava le onosai, e ma lou mafuta mai foi, talitonu na e tele lava tuatuagia o i tatou, ia, o na o lo o faaavanoa lava lou taimi e te mafuta mai ai i le tatou polokalame lenei o le tauafiafi ma le Lopei. Faatalofa atu ai i latou uma lava e mafuta mai. A, le, ia, e tau maloa atu nisi o mafuta mai i na, i lau oe pitolaau. Ia, faatalofa atu ia le susuga ia Epi Iosefo, ia lea o lo o mafai ona faatasi mai. Ia, malo le onosai i feagai ma galuega, ou te iloa le na o le pau lena vaega ia o lo o mafai ona mafuta mai i le tatou tautua i lenei itula o le afiafi. Ia, e le isi mai ai, a la tatou oo loa i le tatou, lea taumafai atu le susuga ia Ulaigale, ia aua foi se tatou lipoti mai tatou tala i taaloga, ia e le i fiu ia e ua moe Iulai. Ia ua faakalikali faatalitali si tama Iulai, ia ua faatalitali ai lava ma moe atu ai lava. Ae faatalofa atu ia John, Johnny Logo, Logoia, Logoia Tauti, faatalofa atu Mister Gago ma lou soatau, Lily Olevanu, moe fefe. Ona ata e e loa ia ata leotele e loa ia mai. Ah, ha, ha, ha. Faafetai mo le polokalame matagofie e fai si vevela kelo i nei le penisula i Mornington, ia, i Melbourne. Alofa atu ma oulua uso, God bless. Faafetai lava, faafetai lava mafuta mai. O le isi mea lea e te vaavaai i luga le tatou luga o social media ma luga o le tatou Facebook lili, ia o le tuu atu lava i luga foi lele o se tala foi lele faanoanoa ua ua 70 latou maliu, ka vaai atu tears, tears foi lele loimata foi le tagata le reacting mai foi lele. Faanoanoa. Fetagisi mai latou. Ia, ae o lea e te vaavaai atu i seleni e le maua mai atunuu i fafo. Ia, e pei o le tusa loimata ia maligi mai ma le seleni lea lafo mai. O le tulaga la i ai, e manaia lava le, ia, ou te, manaia lava le tagi mai ma ma alu ane foi. Donate mai, a. Donate foi sau seleni. Manatua o lo o manaomia e le tatou Malo le 28 miliona. Afai a sina taugata le soifuaga i nei, Ioe. E ala ai ona manaomia e le tatou atunuu le Ia, o le isi 28. vaega lea ua tele ina faamatuu mai, o le a seu iloa ai, o lo o moomia seleni po o le moomia ia tulaga tau oloa. O mea uma lava na o lo o manaomia. Ia, e o lo o faaauau pea ia, pei ona fesili ai le Afioga i le Palemia i le vaiaso na uma atu nei, ia, po o le a se tulaga i latou ia o lo o appeal foi lele, pei la le tofa lea ia Teleai ma le latou foi ASA. O la e fai mai le Afioga i le Palemia, o la e manaia, faaauau pea ia le latou na fesoasoani, o le appeal foi lele ia ma donate mai seleni mo aiga, pena foi mo oloa le container. Ia, ae o alu atu ai foi ma le appeal a le Malo latou ia e 28 miliona, masalo la le Malo la e alu foi lele i mo lalolagi. Si kama foi mafa la e donate mai kai fia selau afe. Ia, faafetai lena vaega aemaise lava i le tele o nai atunuu le o lo o mafai ona fesoasoani ia i mafatiaga o le tatou atunuu. Ia, atonu foi ia e mo'i lava ia o lea o lo o mafai ona faamatuu mai fesoasoani i le toatele. Ia, ae o le taimi nei, o le isi tagata ia po o le isi tinā po o le isi tamā, o lea lava e mafaufau ia i le alo lea po o nai fanau foi lea ua mafai ona amia i ni tatou misela. Ou te iloa e o e faigata lava ona faagalo tulaga nei. Sao lelei Lili, o le tulaga lea ia, ua manatua o lea ua maliu le le sapele ia i latou. E le mafai ona toe aumaia. Pau lava le mea la e vaavaai ai latou, ia vaavaai foi lele i le pei ua malolo si o latou, nai o latou alo mai le ma'i sa tigaina ai, a le vaavaai atu foi latou i faigata foi lele le tigaina o le tamaitiiti, a o la ua malolo. Ua leai se mea e mafai. A, ua toe avatu lava e le Atua ia, ia le pepe sa aumai. Ia, pau la le mea la e, le mafutaga la, mafutaga foi lele laitiiti lava lea sa mafuta ai, ae le i atoa se 2 tausaga po o, o lea e le mafai ona faagaloina e latou ia se latou pepe lea ua toe maliu. Pau la le mea lea la manao latou, ia a avatu se seleni foi lele fesoasoani, a pei foi lele se mea foi lele pei toe e ka faafiafia fiafia ai latou, aemaise lava vaitaimi lea ua oo i Kerisimasi. Ia, ae ua manatua o lo o i ai foi nei a latou alo la i ai, isi foi alo la i ai. E ma se ko ma le isi tulaga, e toe fai faamanaia ai le ia le tuugamau o si pepe. Sao lelei. Ia, pe manaia foi ngā tulaga ia e fai ai nisi vaega foi lea e faalelei ai vaega o lo o mafai ona taoto ai le tamaitiiti. Ia, e faamaise foi le agaga o le Atua i nei aiga o lea sa mafai ona amia le aso ananafi, ia po o le aso foi, ia maua pea ia le filemu i o tatou tagata pei ona i ai tulaga o aafiaga o le faamai. Ia na tonu atu faatalofa atu ia Gafe Akalai lo mafuta mai, ia e Gafe Akalai fai mai faamalo le soifua manuia ia te oulua Lili faapea foi Palagago, faafetai le Atua o lo o maua e oulua le malosi ma le saogalemu mai le falemai. Oi, mai falemai Matautia, take care and God bless. Faafetai lava tamaitai o Gafa e Kalai le mafuta mai. A o taimi le Lili, o le a tao, ia, masalo koe le mo se tatou fesootaiga, ia ma le susuga ia Iulai. Ia, o le a toto atu tatou tala tau, a, tau fia silafia le tau atunuu tulaga i tatou tala tau, e po sau e kalo kalo sau pele. O sau tala tau. Ia. O fea, o fea o lea sau ai, o le, Lili, a, oi na, ia oi, ia oi tala tau, Lili e fai tau i fale oi. Ia, le alu atu tala tala tau. Manatua tatou tala tau, o mafai ona auina atu ia ona o le lagolago malosi mai le tatou Loa Pay Rental. A, afai nei tau saili sou sa, pe afai nei te malaga mai nei Samoa, aua ne faafesootai mai le tatou Loa Pay Rental. Taugofie ia. Ia, o se mea faafofoga le tatou atunuu tala le tau ia mo vaega o Samoa, faamauina i le Ofisa o Tau i le itula e 5:30 i le afiafi nei i le aso Gafua 9 Tesema 2019. Uiga o le tau, o se vaega faatupulaia o peau māmā o le ea i ma, i mātū i sasae o lo o agai malie mai luga o Samoa faatasi ai ao ma timuga. Fautuaga mo timuga mamafa ua faamalosia nei mo vaega uma o Samoa mo Upolu, vaega Po nei ma le Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai ma le Aso Sa, Mātū, Mātū i Sisifo, Falefa, Apia Manono. E auaoa ma timuga e toulu vavasolo ai, ma e ono mamafa ae puu faapea nai uila ma faititili. O le a taape solo ai timu, ma e ono feoloolo faasolo ina mamafa. O le a toulu vavasolo ai timu, o le a i ai nai timu i Sasae, Saute Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu, Lefaga. Mo Savai'i, vaega ma le po nei, le Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile ma le Aso Toonai ma le Aso Sa. Sasae, Mātū i Sasae, Salelologa, Saleaula. E auaoa ma timu e toulu vavasolo ai, ma e ono mamafa ae puu faapea nai uila ma faititili. O le a taape solo ai timu ma e ono feoloolo faasolo i mamafa. O le a toulu vavasolo ai timu o le a i ai nai timuga. Mai i Sisifo, Avao, Asau, Falealupo, Saute, Palauli, Lata, Neiafu. O le isi a tatou tala o le tau o le a maua mai le itula e 12 i le taeao. Malo Lili, ia, tatou tala o le tau e pei ona lagolagoina e le tatou Loa Pay Rental. A o le taimi nei la tatou i tatou aso fanau, ia, po aso soifua, ia, afai na e faamanatuina aso soifua ma lou aso fanau i le aso, ia, e faamalulu atu foi o lena foi taavilivili mai le tatou polokalame. Ia, ae o masalo, ia, afai na isi le faafofoga mai, ia, o mafai ona auina atu tatou polokalame ni aso soifua, ia, ma aso fanau, ia, ona o le lagolago malosi mai a le tatou Freight Plus, Freight Plus i ina i Vailoa Faleata. Talofa atu ai i le afioga i le Tuiloma. Pena foi le afioga i le sui usufono ia Faumuina, ia o laua ia e ona le tatou Freight Plus na i ina i Vailoa Faleata. Faatalofa malo la faafetai lava ia mo le lagolagoina foi o le tatou o tatou soifua ma se fanau. Ia. Ia, aemaise foi nisi o i latou o lo o faamanatu aso soifua i le Aso, manuia tele i outou aso soifua, saga faaopoopo pea nisi tausaga ia ma ni aso se tele. Ia, o lea ua mafai ona aulia mai lenei tausaga 2019. Ia, tulaga lea, afai ua leai, ia, faamanuia tele atu soifua ma se fanau, la tatou ai se tatou malologa foi mai, ia, ona faafofoga lea i tatou news. Manatua o lo o i ai le tatou Malo, ia, e kolosi atu i ai tamaitai o Joey-etta, ia, o lea o le a aumai ia lana faamatalaga foi lele e tusa ai foi ma si ana tama lea na matua ma'i lava i le pe 8 masina o Senetama, matua ma'i lava o ia. Ia, e le sa lavea i le vaega lea matua tigaina lava. E la kolosi atu ai pe a uma tatou news ia, e lafoina atu e le tamaitai o Lily Daveli. A tatou aso tatou malologa, o le pese lea o le taina atu mo outou uma lava e mafuta mai, e ai Kueni Malaoaivao, hello to you Gago, faapena foi ma Mautotasi Pati, malo Sister Lily, ma brother Gago, ma latou uma e mafuta mai, la ta atu le pese lea mo outou. Aemaise foi latou na ua faamanatuina latou aso soifua le so, faapena foi ma nai tamaiti, manuia tele tou aso fanau, kids! Ua i le. e mafai ona e faaaogaina mai le auaunaga a le National Bank ma Citizens e tatalaina ai se teugatupe i le Aotearoa Credit Union ma lafoina mai ai tupe agai i le teugatupe a le National Bank a lou aiga i Samoa mo na o le $8 Niu Sila i le 30 minute. E mafai e ou aiga i Samoa o lo o faaaogaina le Digicel Mobile Money ona lesitala mo le Easy Bank ona faafesootai loa lea mo lau DMM ina ia mafai ai loa ona siaki le paleni ma feaveai ai teugatupe i so o se mea e te faimalaga ai, ma talaina ai se masini tala tupe a le National Bank po o se lala tale a le Digicel. Afai foi o e alaala i totonu o Ausetalia, e mafai ona e lafoina tupe i le kamupani a le ClickX agai i le DMM i Samoa. E mafai e ou aiga i Samoa o lo o faaaogaina le Digicel Mobile Money ona lesitala mo le Easy Bank ona faafesootai loa lea ma lau DMM ina ia mafai ai loa ona siaki lau paleni ma feaveai ai teugatupe i so o se mea e te faimalaga ai ma talaina ai se masini tala tupe a National Bank po o se lala tane a Digicel. Ia, toe taliu mai mo a tatou tala mai Samoa mo le aso, faamauina ia i le lagolagosua a le tatou Faletupe o Samoa, le National Bank of Samoa, i lana auaunaga o le Easy Bank mo ana tupe lafo mai atunuu e mamao. Ia faapea ma le lagolagosua a le tatou Skyview Villas i Tiapapata. Ma tatou tala muamua, e ui i se tulaga faagaeetia ua i ai lagona o le atunuu i le 89% o le faitau aofai o i latou ua maea ona faia tui puipui o le misela i totonu o aso e lua e pei ona tapunia ai galuega a le Malo faapea ma kamupani ma pisinisi tumaoti i le aso Tofi ma le aso Faraile o le vaiaso na tea nei. Ae o lo o faaalia pea e tusa ai o le pepa o faamatalaga lona 23 na maua i le aoauli o le aso ua faamauina.